J'ai envie de crever déjà. Oh non! C'est pas possible. Mais ça va pas, non? Les amis, j'espère que vous allez bien. Moi, j'espère que vous allez tout court, parce que bien, j'en ai rien à foutre. On s'est dit, tiens, si on réfléchissait à un truc qui n'avait pas été fait, et on n'a pas trouvé. du coup, on va faire de l'unboxing de produits Wish, voilà. Et aujourd'hui, on va ouvrir... Une gégène. qui marche. Bzzz. En vrai, le concept de la vidéo, il est extrêmement simple. On va regarder des vidéos. Le problème, c'est qu'en vrai, on n'a pas les droits. Donc du coup, on a coupé le son et on va devoir refaire tous les bruitages à la bouche, comme ça. Mais sans accent allemand. Ah bon? Ok. Non. Maintenant, il est temps d'accueillir notre invité, mesdames et messieurs. Alors attends, regarde ce que fait. Repars derrière. Ouais. Parce qu'en vrai, il attend depuis 5 minutes. Hein, donc, mesdames et messieurs, vous venez de la voir. Je vous demande de l'accueillir très très fort. Mademoiselle Karina, s'il vous plaît. Bonjour. Ah, vous êtes cool. Ah non, c'est toi la meuf, putain. Ah oui, ah, voilà. Et deuxième invité, vous ne l'avez pas encore vu, mesdames et messieurs, monsieur Arnaud Ducret. Hey. Le concept de la vidéo aujourd'hui, il est extrêmement simple. On va regarder plein de petites vidéos que j'ai sélectionnées. Sauf que j'ai un souci, il n'y a pas le son. Du coup, on va devoir refaire tous les bruitages à la voix. D'accord. Mais toi, t'es bon. Mais nous, on est très mauvais. Eh oui, ça c'est... Enfin, oui, enfin, ça dépend des bruits. Parce que, non, mais logiquement, chaque personne a au moins un son qui s'est Moi, j'en ai un. Alors, bah vas-y, c'est quoi ton son? L'aérosol. Donc ça, c'est le meilleur. D'accord. Bon, bah écoute, merci d'être venu, Karina. Après, je sais faire aussi un autre truc. Vas-y. Mais le fais pas comme ça, bah là, c'est pas trop la tête. Hein. Doucement. Quand vous me dégoûtez. Je crois que vous me dégoûtez. C'était sur quoi comme bruit là? C'était une omelette? Pas du tout, oui, quelqu'un qui cuisine là. Je croyais que tu te branles. Mais Pas du tout. Non, c'est les escalopes. C'est à l'italienne. Il fait déjà putain de chaud ou c'est moi? Ouais, il fait chaud, je crois. Ouais. Mais c'est la vieille qui dégage vachement. Ça s'appelle la ménopause. La gamine, un radiateur. Là, écoute-moi bien. Là, On fait tous les bruitages. Évidemment, le seul truc, on fait tout à la bouche. ouais, bah ça, t'es pas obligé de le préciser. Hein. Je vais pas t'envoyer un. On est à la maison, hein. On est à la maison, ceci. Allez, cadeau. Plus rien à foutre. Bon, allez, on démarre. Ouais. Allez. Ah, l'autre, il est en train de s'éclater. Écoute-moi bien. C'est terminado, quoi. Là, c'est rentrée de boîte 5h du mat. Dans l'appartement de la jeune fille que tu ne connais pas. Non, tu travailles avec la gueule de bois. Et le plus impressionnant là-dedans, c'est la branche quand même. Hein. Je peux pas dire, mais elle a pas lâché la gamine. Les tire-branches, coquine. Allez, je te prends là, par la nuque, je te prends. Alors, c'est quel animal que tu faisais? Moi, j'ai fait Rio 3. C'est vrai. Alors, attendez, moi je propose... C'était des scènes coupées, ça. Ouais, ça, on fait une version peut-être plus familiale. Pas plus familial, le petit monde de zozo qui sont en train de déglinguer, si je te dis. Moi. Si ça se trouve, il lui masse le dos, on sait pas. Ah bah ouais, un grand masseur le mec. Hein. C'est un deuxième vidéo? Mais qu'est-ce que c'est? Oh, génial! Un gâteau à la merde! J'adore ça! Je suis trop contente! C'est un gâteau à la merde. Parce que c'est un gâteau à la merde. Parce que c'est un gâteau à la merde. Ah ouais. Là, regarde, là t'as le tour du cul. Non, t'as moi ta main. Mais voilà, un cadeau. Tiens, voilà ta main. Papa, il est où le Judas? Ça c'est les couilles. Et derrière, il y a le tour du cul, l'étoile de Chéric, ça fait comme un petit oignon, regarde. Maman, j'ai retrouvé les clés. Oh, enculé. C'est à l'électronique. Qui a pas mis de déo? On a changé de voiture. C'est les mêmes. On a trouvé un cul-sac. Bisous. Wow. Oh putain. Allez, cadeau. T'as le Tropicana qui sort! Le mec, il avait mis sa kézak.
Le mec, il avait mis, c'est qui s'appelait Mario Kézak. On va faire analyser cette bonnette après. Il y a de l'ADN. Le Covid, il vient pas du Han, hein, il vient de... Oh. Quelqu'un veut une merguez? Ta gueule, c'est mon moteur. Ta-da-da-da-da-da. Let's go. Let's go. Ah, oh le fils de... Oh le fils de... Il m'a touché l'arrière. Oh ma tétée. Oh ma tétée. Non, non. C'est ça, t'as envie de faire Non, ça se bruite, ça. Attends, donne-moi, il faut que tu me donnes un verre d'eau. Ah oui? Donne-moi un verre d'eau. Donne-moi un verre d'eau, un bol d'eau. un bol, une bassine. Une bassine de flotte. Enfin, pas un truc avec de la javel dedans, parce que... Dans un bol fait clochette. Je vais voir si ça peut marcher. Oui, je t'expliquerai. Va bien. C'est à moi. Attends, donne-moi de l'eau, il y en a pas assez. Non mais donnez-moi une serviette surtout. Ça va Arnaud? Écoute. Il me faut plus d'eau. Il me faut beaucoup plus d'eau, on n'y arrivera jamais. J'ai perdu le top là. Vous avez cru? C'est dégueulasse. J'ai perdu le top là. Il y a quelqu'un qui a perdu les os. Il va accoucher, putain, mais donnez-lui quelque chose. Ça se voit pas. Ça se voit pas en tout cas. Attends, je vais prendre une serviette. Je vais racheter du parquet surtout. Bah écoute, quand je le fais avec mon fils dans la piscine, ça cartonne. Down and two. Are you serious? Non. Non. Dis donc Chantal, t'as pas vu mes tons, il y a tout hasard, non? Tiens, regarde, paf. Je l'ai, c'est bon, je l'ai. Je l'ai. Sent bien la merde, hein. Bah, t'as fait my corn. Ouais. Donc là, tu vas devoir te redoubler. Ça, c'est bien ça. Ça, c'est marrant. Heureusement, je faisais pas du porno. Ok, tu vas traverser ce fleuve. Allez, suis-moi. Viens, elle est hyper bonne. Allez, le gros. Ouah, sa mère, elle est froide. Ah, je suis tout mouillé. Je sais pas nager. J'ai hyper froid. J'ai oublié de retirer mon kawaii. Je suis hyper mauvais en crawl. Ah, tu vas me sucer. Maintenant, tu te mets là-bas, tu te déshabilles et tu m'attends. Regardez, il va tenter de traverser, mais vu son poids... j'ai le dos qui gonfle. Pense au petit Grégory. C'est qui me vient, la batterie? Dépêche là-bas. Donc alors, tu fais le rouge, je fais le bleu. Ouais. Yes. Soudain. Yes. Pardon. Excuse-moi, j'étais pas prêt. Chier. Soudain. Chier. Soudain. Soudain. Chier. Soudain. Que. Chimo. Soudain. Que. Chima. Chérie. Soudain. Que. Fils de... Soudain. Que. Pere. Soudain. Que. Pere. Soudain. Que. Chimou. Soudain. Que. Ressé. Chimou. Soudain. Ressé. Soudain. Que. Chier. Soudain. Allez, Soudain. Que. Soudain. Que. Oh, Soudain. Que. Soudain. Que. Voilà. Vous connaissez les... Comment ça s'appelle déjà ça? Tu lances une bille qui fait gling, glang, glung. Ça fait gling, glang, glung. Ça fait... Ouais, c'est oui, et puis oui, d'accord, et puis tout est calculé, l'angle, tout ça pour que tu... Bah, vous ferez vos propres recherches sur Google et vous chercherez le nom de cette machine de merde. Ouais. Si vous avez le nom, vous le mettez. À mon avis, ça s'appelle la machine du chômeur. Ping, ping, ping. Salut tout le monde. Alors,
Alors, si je veux expliquer comment on sait qu'on ouvre une bouteille, donc là, qu'est-ce que tu fais? Tu prends un couteau, je vois bien que là, c'est du liège, du bouchon, et évidemment, quand c'est du liège, tu prends un couteau, tu le mets au-dessus comme ça, et Je te préviens, je te mets pas aux urgences, hein. tu fais des va-et-vient. Des va-et-vient, Cossi, t'as ce touquette dans la main, Je te dis, tu te blesses pas. voilà, t'enfonces le couteau au maximum. Une fois que t'as enfoncé le couteau au maximum, là, tu peux tourner un peu, parce que, et tu le relèves. Et tu divises comme le sens arrière des aiguilles d'une horloge. Là, tu renvoies, va-et-vient. Allez, sans la joue, allez, voilà. Et là, tu tournes. Voilà. Et bon, tu remets le couteau. Va-et-vient. Allez, salope, va-et-vient. Allez! Et là, qu'est-ce que tu fais? Tu te fais pas chier. Alors, il y en a qui le font avec le trou du cul, mais moi, je le fais avec les dents parce que. Et que j'ai les dents là. Voilà. Voilà comment on débouche une bouteille. Sans tire-bouchon, avec les dents. Bon, là, il me reste une chico en moins, mais je vous montrerai demain comment on s'enfonce un Jéroboam dans le fion. Bon! Appétit tout le monde. Et comme on dit, la goutte, eh ben, faut l'avoir au pied. Bisous, c'était Laurent Mariotte. Allez, salut. Aidez-moi! Je suis le voisin juste en face dans la villa. Est-ce que je peux te l'enfoncer dans le cul pour être tranquille? On est bien d'accord que c'est tout le temps la même note, hein? Je me suis chié dessus. J'ai les mollets chauds là. Allez, t'es ma vraie, Michel. Allez, Michel. Michel. Il est cool, Michel, avec son sabre. C'est en plastique, Michel, t'es chiant. T'as vu derrière, j'ai 2 portables dans la main. Michel, la bouteille est plus grosse que toi. Mais laissez-moi, je vais y arriver, je vous Il dis. va la péter ce con. Allez, encore. Ah ouais, tiens, c'est Arnaud Ducret. Allez, fais le cochon, Allez, dis-moi des mots durs. Les amis, merci beaucoup d'avoir suivi la vidéo. N'hésitez pas à écouter Karina sur Fun Radio tous les matins de 6h à 9h. 9h avec Bruno Guillon. Avec Bruno Guillon et Arnaud Ducret. Vous le retrouvez. Alors, je sais pas à quel moment vous avez regardé cette vidéo, mais il y a de fortes chances que tu sois soit à Paris, soit en province. Ou en garde à vue. Ou en- On garde à vue après cette vidéo. Pour Association Malfaiteurs. En tout cas, voilà, n'hésitez pas à aller voir le spectacle That's Live dans toute la France. Dans toute la France, la métropole, les dom-toms. Et dom-tom. Je serai aussi dans les dom-toms bientôt. Non, pas encore. Bon, en tout cas, n'hésitez pas à vous abonner à la chaîne. N'hésitez pas à laisser un petit commentaire, un pouce bleu, une cloche, vous connaissez le truc. Merci beaucoup et à très bientôt. Un vaccin, un rappel. Une 4e dose. C'est ce que vous voulez. On prend une table basse, un micro-ondes. C'est parti. Éventuellement du talent. Si vous en avez, on en veut bien.